Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Kadek. Di video ini saya mau unboxing Pocophone F1. Ini handphone memang udah agak lama, tapi saya baru bisa beli sekarang. Jadi ya, yang saya beli ini warna merah ya, varian warna merah versi global ya, karena yang warna merah itu nggak keluar di Indonesia. Yang keluar di Indonesia cuman hitam sama biru aja. Oke, kita lihat bagian belakangnya. Ini Pocophone F1 Rosso Red, 6 GB RAM-nya, internal memorinya 64 GB. Dia menggunakan Snapdragon 845, liquid cooling system, ada AI dual kamera, baterainya 4000 mAh, support quick charge 3.0. Oke, langsung aja kita buka yuk. Oke, seperti ini warna kuning boxnya. Kita lihat dulu ini isinya apa. Ini ada user guide Pocophone F1. Oke, ada apa lagi? Ini softcase ya, softcase bawaannya. Ya, ini softcase transparan. Ini agak tipis ya. Biasa emang Xiaomi itu ngasih softcase itu kurang bagus, dia tipis dan agak kurang kenceng gitu, kurang, agak gampang melar dia. Oke, gitu aja. Dan ini dia handphonenya, Pocophone F1. Ini warna merah ya. Oke, kita kletek dulu. Kita kletek depannya. Kita coba nyalain. Oke, aksesoris lainnya di sini ada kabel USB Type-C. Kemudian ada kepala charger 5 volt 2,5 ampere. Kemudian ada SIM ejectornya seperti biasa. Ini dia. Jadi nggak dapet earphone ya. Nggak tahu yang versi Indonesia apakah dapat earphone juga, nggak? Kayaknya sih nggak ya. Oke, seperti ini tampilan depannya. Jadi dia masih MIUI 9, tapi ini belum diupdate pastinya. Nanti dia akan dapat update ke MIUI 10, Android 9 Pie ya. Oh ya, ini masih ada ininya belum dilepas, penutup kameranya. Oke, kayak gini tampilannya Pocophone F1. Sebenarnya waktu dulu di launching pertama kali saya sudah sempat megang di Mi Store ya, cuman belum kepikiran beli karena waktu itu saya belum bikin channel YouTube ya. Sekarang baru tertarik untuk beli. Oke, kita lihat dia Android versi berapa. Ya, ini masih Android 8.1, masih Oreo.
tapi dia udah dapat update ke Android Pie sebenarnya. Oke, kita lihat SIM cardnya apakah hybrid atau enggak, atau jangan single SIM lagi. Oh ya, dual SIM hybrid ternyata. Kita lihat available storage-nya berapa ya. Storage, oke, dari 64 GB itu bisa kepake available-nya 54,45 GB. Jadi lumayan bisa muat banyak game dan aplikasi ya. Oke, saya baru aja install Antutu dan hasil skornya seperti ini. 26.000 ya. 26.000 skornya. Ya, ini skor ala-ala chipset flagship ya. Oke, kita lihat di sini si Pocophone F1 ini menggunakan launcher yang namanya Poco Launcher. Poco Launcher sendiri bisa diinstal di handphone lain selain Pocophone F1. Kalian tinggal download di Play Store, itu bisa pakai launcher ini. Ini dia sebenarnya agak-agak mirip dengan MIUI ya. Cuman mungkin beda di launchernya aja. Ya, ini responsif banget sih. Buka tutup aplikasi itu sangat cepat ya. Ya, ini nggak ada lag sama sekali. Dari segi responsivitas ini memang mencerminkan dia pakai chipset flagship. Oke, sekarang kita bandingin si Pocophone F1 ini dengan handphone warna merah lainnya yang saya punya di sini. Oke, di sini saya punya ada Redmi Note 5, kemudian ada Lenovo S5. Ini koleksi HP warna merah. Kalau menurut kalian warna merah yang mana yang paling bagus? Kalau dibandingkan dimensinya, ini hampir mirip ya antara Lenovo dengan Pocophone, ini agak mirip. Ya, lebih gede Pocophone sih, lebih tebal juga. Kalau dengan Redmi Note 5 sedikit lebih tinggi, tapi Pocophone F1 lebih tebal. Oke. Kenapa saya beli Pocophone F1 ini? Selain karena warnanya merah, alasan lainnya karena si Pocophone F1 ini di antara handphone Xiaomi lainnya itu ini yang paling gampang untuk dioprek ya. Karena dari Xiaomi-nya sendiri tidak mengimplementasikan anti rollback di handphone ini. Jadi Pocophone F1 ini bebas ARB atau anti rollback. Kemudian dengar-dengar juga dari segi unlock bootloadernya dia ini lebih gampang katanya. Jadi ini lebih untuk para opreker, Pocophone F1 ini lebih bersahabat untuk dioprek. Itu alasan kenapa saya beli handphone ini. Jadi tungguin aja di channel ini bakalan banyak tutorial oprek Pocophone F1 ya. Oke, segitu aja teman-teman video unboxing Pocophone F1 Red Edition, edisi warna merah. Jangan lupa like video ini dan jangan lupa subscribe juga ke channel KD Gadget. Kita ketemu lagi di video selanjutnya.